Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut maache mer eng Übung op der Internetsäit exercice.lu, Niveau A2 eent. Kapitel 2, D'Wunnengen. An mir maachen en Diktat. Dat ass eng Wunnengsannonce. Da maan ech méi grouss. Sou. D'Aufgab, Klickt op den i, lauschtert a schreift d'Sätz, passt op de Komma an op de Punkt op. Saz Nummer eent. Mir verkafen en neit Appartement an der Stad. Punkt. Nach eng Kéier. Mir verkafen en neit Appartement an der Stad. Punkt. Mir verkafen. Mir verkafen en neit Appartement an der Stad. Punkt. An dann de Saz Numero zwee. Et huet 120 Meter Carré. Punkt. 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 Saz Nummer 3. D'Appartement ass um zweete Stack. Punkt. D'Appartement ass um zweete Stack. Punkt. D'Appartement ass um zweete Stack. Punkt. Saz Nummer 4. Et huet 4 Zëmmeren. Punkt. Et huet 4 Zëmmeren. Punkt. Et huet 4 Zëmmeren. Punkt. Et huet 4 Zëmmer, 4 Zëmmeren. Punkt. Da verbessere mer emol déi éischt 4 Sätz. Hei ënne riets op de bloe Knäppche klicken. Abracadabra, simsalabim, hokuspokus, een, zwee, dräi. Fantastesch, déi éischt 4 Këschte sinn also all richteg. An da lauschtere mer de Saz Nummer 5. Et huet eng kleng Stuff, Komma, eng Kichen an zwee Schlofzëmmeren, Punkt. Et huet eng kleng Stuff, Komma, eng Kichen an zwee Schlofzëmmeren, Punkt. Also, et huet eng kleng Stuff, Komma, eng Kichen an zwee Schlofzëmmeren. Punkt. Sou. Et huet eng kleng Stuff, eng Kichen an zwee Schlofzëmmeren. Punkt. Saz Nummer 6. Um Stack si fennef Noperen. Punkt. Um Stack si fennef Noperen. Punkt. Um Stack si fënnef Noperen. Punkt. Eng Bäckerei an eng Metzlerei si ganz no. Punkt. Eng Bäckerei an eng Metzlerei si ganz no. Punkt. Eng Bäckerei an eng Metzlerei si ganz no. Punkt. D'Appartement huet kee Gaart, Komma, mä et huet eng Parkplaz direkt virun der Dier. Punkt. D'Appartement huet kee Gaart, Komma, mä et huet eng Parkplaz direkt virun der Dier. Punkt. D'Appartement huet kee Gaart, Komma, mee et huet eng Parkplaz direkt virun der Dier. Punkt. Ma da sinn ech elo mol gespaant. Dann klicken ech op d'Verbesserung. 1, 2, 3. Wow, alles richteg. Dann lo déi lescht 4 Këschten, Saz Nummer 9. Et huet och e Keller an eng Garage. Punkt. Et huet och e Keller an eng Garage. Punkt. Et huet och e Keller an eng Garage. Punkt. Saz Nummer 10. Dir däerft en Hond oder eng Kaz matbréngen. Punkt. Dir däerft en Hond oder eng Kaz matbréngen. Punkt. Dir däerft, Dir däerft en Hond oder eng Kaz matbréngen. Punkt. An de Saz 11. Am Gebai ass och e Lift. Punkt. Am Gebai ass och e Lift. Punkt. Am Gebai, hoppla, am Gebai ass och e Lift. Punkt. An da komme mer scho bei dee leschte Saz, Nummer 12, an do steet Nummeren, dat heescht, Dir braucht hei keen Alphabet ze benotze fir d'Zifferen an d'Nummeren auszeschreiwen, einfach nëmmen d'Nummeren. Eis Handysnummer ass 621 Punkt 28 Punkt 0 0 Punkt 11 Punkt. Also nach eng Kéier, eis Handysnummer ass. Eis Handysnummer ass 621 Punkt 28 Punkt 0 0 Punkt 11 Punkt. Also eis Handysnummer ass 621 Punkt 28 Punkt 00 Punkt 11 Punkt. Oh, lo sinn ech gespaant. Also, da klicken ech op d'Verbesserung. Abracadabra, Hokuspokus, Simsalabim, 1, 2, 3. Tiptop, alles richteg, fantastesch. Ähm, ech weisen iech, wat passéiert, wann der e Feeler tippt. Zum Beispill Am Gebai ass och e Lift. Da maache mer emol do einfach esou. Am Gebai ass Lift. Do feelt also den Artikel. An da verbesseren ech, patsch. An da weist en hei no der drëtte Kéier, hein, il faut corriger trois fois, da gesäit, gesitt der hei de Fragezeichen an do gesitt der d'Léisung. Am Gebai ass och e Lift. An dann ech dat elo emol richteg an nach eng Kéier verbesseren an tiptop. Alles richteg. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach zum Schluss déi 3 Bicher, mat deenen ech dës Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Verbentabellen op Lëtzebuergesch gëtt et op Franséisch an op Englesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.